Видза оланныд, веськыд эфирын «Ми тані олам» уджтас, студияын Наталья Муравьёва. Ме казьтышта, миянлы позьӧ гижны ВКонтакте лист бокын и Телеграмын, номерыс телеэкран вылын. Гижӧй ассьыныд юалӧмъяс. А талун миян студияӧ локтіс Екатерина Владимировна Котова, искусствояс гимназияын художественнӧй отделениеӧн велӧдысь. Видза оланныд, Екатерина. Бур лун. Екатерина, ті велӧданныд челядьӧс серпасавны. Да. Гӧгӧрвоана, искусствояс гимназия, сэні серпасалысьяс, кодъяс ещӧ, артистъяс, да, сэні велӧд... Артистъяс, музыкантъяс, музыкантъяс, да. Хореографъяс. Да, хореографъяс. Ті асьныд сиктын чужинныд, сиктын быдминныд, дерт жӧ, сэн, наверно, некутшӧм художественнӧй школаяс эз вӧвны, кыдзи карын да юрсиктъясын. Чужинныд ті Кебраын. Да, да. Заречье грездын, Кебра сикт. Да, и кыдзи артмис, мый ті лоинныд вот серпасалысьӧн, веськалінныд юркарӧ, велӧдчинныд, ичӧтсяньныд радейтінныд рисуйтчыны? Да, быттьӧкӧ пыр рисуйтчи, кыдзи ачымӧс помнита, пыр рисуйтчи, меям мам зэв мича рисуйтчӧ. Меным сэки кажитчис, сэтшӧм шедевръяс сылӧн ӧшалӧны быдлаын стенъясас. Вот. И кутшӧмкӧ воын, ме нёльӧд классын велӧдчи начальнӧй школаын, миян сиктӧ локтіс гимназия концертӧн, клубӧн. Вот. И сэки, наверно, бать-мамлы локтіс юрӧ мысль быттьӧкӧ менӧ нулыны, видлыны поступитны. Визинӧ, ме помнита, ветлім, сдавайті экзаменъяс, гижим диктант, рисуйтчим бӧракӧ мыйтакӧ серпас. Вот сідзи, да, сідзи веськалі. Витӧд классӧ, мыйта меным вӧлі 9 арӧс. Локтінныд татчӧ, юркарӧ. Да, велӧдчи гимназияын, велӧдчи 11-ӧд классӧдз, сэсся муні СГУ велӧдчыны, факультет искусств сэки вӧлі, отделение дизайна, и сійӧс помавлі. И сэсся сразу бӧр локтінныд уджавны гимназияӧ? Сразу первой курс бӧрсянь менӧ корисны бӧр гимназияӧ, велӧді кружок гуманитарийяскӧд, ми занимайтчим, ну, быттьӧкӧ хобби моз, да. А сэсся, наверно, 2012 год, ме босьті ассьым первой класс. Вот нуӧді найӧс сэсся девятӧй классӧдз. Первой класс сійӧ абу первой класс, кыдзи ми гӧгӧрвоам, а сійӧ витӧд класс. Да, витӧд класс, но быттьӧкӧ первый год обучения. А сёрнитны кӧ челядь йылысь, да, велӧдӧм йылысь. Енбиа челядьыс миян тырмымӧн? Локтӧны сиктъясысь, карсаяс, ме тӧда, унаӧн велӧдчӧны, да? Да, но тырмымӧн, но кыдзи бы. Конкурсыс ыджыд, да, кор локтӧны миян экзаменъяс вылӧ. Но колӧкӧ вит-квайт морт места вылас. Но сиктсаясыс этшаӧсь. Колӧкӧ этшаджык челядьыс сиктсаыс, унджык карсаыс. Карсаыс, да. А енбиа лунсӧ вот кагаыслысь кыдзи казявны? Мам-батьыс асьныс казялӧны или эмӧсь сэтшӧм мам-бать, кодъяслы вот ме кӧсъя, мед менам кага лоис серпасалысьӧн, кӧть кагаыслы тайӧ оз и ков? А быдсямаыс овлӧ, да, олӧмас, да, и сідзи овлӧ, мукӧддырйиыс мортыс рисуйтчӧ, но быттьӧкӧ серпасасьӧ лунтыр, да, и сійӧ медся радейтана уджыс сылӧн. И дерт, татшӧм мортыслы колӧ водзӧ велӧдчыны. Быттьӧкӧ кор профессия, тэнад любимое дело, дерт нин сійӧ зэв бур. Ме кыдзкӧ лыддьылі, мый кага кӧ радейтӧ рисуйтчыны, сійӧс пӧ колӧ водзджык кытчӧкӧ вот кутшӧмкӧ школаӧ, 3 арӧссянь пӧ позьӧ сетны кутшӧмкӧ школаӧ, или тайӧ водз? Ну, колӧкӧ позьӧ, медым займитны кадсӧ. Но бара жӧ миян кор локтӧны экзаменъяс вылас, мукӧдъясыс быттьӧкӧ и велӧдӧмаӧсь, но колӧкӧ сійӧ кад дорас налы надоедитас нин. Быттьӧкӧ ог шу, мый обязательно водз, кыдзи танцоръяслы, да? Эм кӧ енбиыс, сійӧ и некытчӧ оз вош. И сёрӧнджык позьӧ, да? Да. Быттьӧкӧ мыйлакӧ кор рисуйтан вот предметъяссӧ, сэні ведь колӧ ещӧ и сэтшӧм, кыдзи бы перспектива, например, велӧдны. А сійӧ кор мортыс ичӧт на, сійӧ оз на гӧгӧрво, быттьӧкӧ мозгыс абу на готов сійӧ ставсӧ тӧднысӧ. Кыдзи, например, алгебра, да, алгебра тоже он кут сетны 3 арӧсӧн, 3 арӧса, да, кагалы. Сьӧкыд на лоӧ. Ага. Вот. Но витӧд классянь тайӧ уже гӧгӧрвоана, кагаыс дась нин. И тіян дорӧ локтӧны челядь витӧд классын, ме ті вайинныд талун папка, тані налӧн уджъясыс, вот петкӧдла ме вайӧ телевизор видзӧдысьяслы, мыйсянь заводитӧны челядьыс тайӧ вот сьӧкыд уна вося уджсӧ. Да. Но меям тані папкаас медводдза воыс, да? Ага. Вот витӧд классӧ локтӧны, ми вот заводитам визьяссянь. Медся первой задание, меям предметыс шусьӧ рисунок, кыдзи сійӧ быттьӧкӧ база академическӧй уджыслӧн, да? Быдсяма пӧлӧс визьяс, медым артмас рӧвнӧ, и быттьӧкӧ Первой луннас челядьыс, ой, даже висьтӧ вӧлӧмкӧ ог вермы рисуйтнытӧ, да. И киыдтӧ дрӧжитӧ, и видзыт, кытчӧ попалӧ мунны. Микрофонад вот веськаланныд. Ага. Ага. Мунӧ, ачыс кытчӧ кӧсйӧ, и быттьӧкӧ оз кывзысь карандашыд, киад оз кутчысь. Да. Вот, веськыд визьяс, гӧгрӧс визьяс, быдпӧлӧсӧн карандаш вылад личкыны, да, карандашыд тоже быдпӧлӧс эм, да. И небыдджык, и чорыдджык, кыдзи артмӧ. Вот, сэсся колӧ, медым наблюдательнӧй вӧлі синмыд. Кутшӧмкӧ живой природалысь объектъяссӧ рисуйтам. Кутшӧм пуыслӧн корыс, например, да? Кутшӧм сылӧн, не знаю, розьясыс, чутъясыс. Вот сійӧ быдпӧлӧссӧ ёна наблюдайтны тоже зэв колӧ. И вот кор миян локтӧны консультация вылӧ бать-мамныс, юалӧны, вот ми кӧсъям поступитны тіян дорӧ, кутшӧм заданиеяс вӧчны. Но дерт, в первую очередь на наблюдательность, да, медым синмыс вӧлі внимательнӧй, да, видзӧдалны турунъяс, позьӧ комнатнӧй растениеяс, даже, ну, обой вылысь рисунокъяс, просто перерисуйтны. Да, да, да. Челядьдырйи вӧлі ми видзӧдам. Мыйла медся главнӧй, мыйкӧ, сьӧкыдторйыс, наверно, кор синмыд оз аддзы. Оз аддзы вот сэтшӧм внимательнӧя. Сійӧс быттьӧкӧ велӧднытӧ даже он вермы аддзынысӧ. Сійӧ вот кутшӧмкӧ вот врождённӧй должен лоны ощущениеыс. Вот. И тані тіян ёнджыкасӧ графическӧй, да, сэтшӧм серпасъяс карандашӧн, да, рисуйтчӧны челядьыс, заводитӧны? Да, но заводитӧны-то найӧ быд предметлӧн аслас материал. Ме просто велӧда рисунок. И вот менам, да, графическӧй карандашӧн, либо мягкий материал шусьӧ, уголь, соус, вот тайӧ то мягкий материал, кодӧн позьӧ растирайтны. Да. Зэв интереснӧ. Тайӧ витӧд классын велӧдчысь челядь артмӧ рисуйталӧ. Да, да, да. Тайӧ ставыс миян вот первый год обучения быттьӧкӧ. То, да, всякӧй лоскутокъяс вылысь срисовывайтам цветокъяс. А быд кага вермас тайӧ рисуйтны или сӧмын найӧ, кодлӧн эм вот кутшӧмкӧ, комиӧн кӧ шуны, енбиалун? Но, или позьӧ тайӧ велӧдчыны серпасавнысӧ? Поступитіс нин кӧ, кутшӧмкӧ енбиыс, дерт жӧ, эм. А водзӧ ставыс зависитӧ, кыдзи мортыс готов уджалны. Мукӧдыс ёна енбиаӧсь, но налӧн сэтшӧм дыш, мый сэсся лёкӧдйӧ дугӧдчӧны сійӧ уджсьыд. А мукӧдыс зэв ёна кӧсйӧны, кӧть, может быть, артмӧ омӧльджыка, но восӧ найӧ помаласны и бурджыка, и унджыка вермасны вӧчны профессия. Ті ведь уна во нин велӧданныд да, тайӧ вот вояснас челядьыс ёна вежсисны. Ме тӧда, мый вот во 5, даже, ну, 10 сайын ёнасӧ миян челядь гаджетъясын, телефонъясын да планшетъясын эз пукалны. Ӧні тайӧ быттьӧкӧ ставныслӧн татшӧм висьӧм челядьыслӧн, тайӧ вот висьӧмыс кыдзкӧ торкӧ тіянлысь уджнытӧ. Ёна торкӧ, да. Быттьӧкӧ экран вылысь челядьыс аддзӧны мирсӧ йӧз синмӧн. Да, кодкӧ снимитіс там клип, кодкӧ фотографируйтіс, и аслас синнас омӧля видзӧдӧны. Вот. Сійӧ ӧтикӧ, а мӧдкӧ ёна загружайтӧ юртӧ. И быттьӧкӧ мортыс, некор мортыслы думыштны аслас юрнас, некор быттьӧкӧ уджалнысӧ кӧть, гашкӧ, и нем эз на вӧч талун, а быттьӧкӧ мудзӧма нин. Вот пыр мудзӧмаӧсь челядьыс быттьӧкӧ. Тіян классъясын эмӧсь жӧ татшӧм челядьыс? Или ті кыдзкӧ наясӧс ӧтдортанныд тайӧ вот гаджетъяссьыс? Но дерт жӧ, в первую очередь бать-мамыскӧд ми старайтчам уджалны, эм и всякӧй родительскӧй контрольясӧн и гаджет вылад. Вот. Но мукӧдыс сознательнӧя асьныс, да, в сторонку уберитӧны, медым лӧсьыдджык артмас серпасасьныс. Миянлы со локтіс медводдза юалӧм, сейчас лыддям, Ксения Кармановасянь. Видза оланныд, кутшӧм классянь позьӧ локны велӧдчыны? Шуам, кӧкъямысӧд классын велӧдчысь оз нин вермы пырӧдчыны гимназияӧ. Артмӧ сӧмын витӧд классянь, да? Промежуточнӧй классъяс вылас позьӧ, если кӧ эм вакантнӧй места и мортыс кӧ велӧдчӧ сэтшӧм жӧ программа вылын, сэтшӧм жӧ предпрофессиональнӧй программа вылын. Сэки позьӧ видлыны, бара жӧ локтыны, петкӧдчылны колӧ. А группаяссӧ ми набирайтам, скажем, вот рисуйтчынысӧ витӧд классӧ, и сэсся ещӧ группа набирайтам сизимӧд классӧ архитекторъясӧс. Архитекторъясӧс сёрӧнджык заводитам. Да, сёрӧнджык, да. Вот сэні именно кыдзи алгебраын, да, колӧ, медым юрыд вӧлі быттьӧкӧ зрелӧйжык. Ага. Да. Вот. Но раз сы йылысь сёрни мӧдіс, 31 майӧдз миян мунӧ приём заявлений. Вот. На поступление быттьӧ локтан во кежлӧ. Вот. И 5, 6, 7 июня миян лоӧ экзаменъяс. Заявлениесӧ колӧ гижны заранее. То сэсся сёрни лоӧ. Вот коді кӧсйӧ миянӧ локны. Гӧгӧрвоан, да, коді кӧсйӧ, телевизор видзӧдысьяс кӧ кылӧны, позьӧ на искусствояс гимназияӧ таво сетны документъяс. Абу на сёр. Абу на сёр. А сёрнитыштны кӧ вот челядьыслӧн уджъяс йывсьыс. Ми ӧні вот видзӧдім да, карандашӧн да угольӧн рисуйтчӧм. А асьныс челядьыс мыйӧн радейтӧны рисуйтчыны? Карандашӧн, акварель, гуашь. Но маслоӧн, дерт, гӧгӧрвоана, сёрнитім нин эфир водзвылын, маслоӧн сьӧкыдджык челядьлы, да, уджавны. Челядьыс асьныс мыйӧ ёнджыка босьтчӧны? Асьныс кӧ босьтчӧны ёнджыкасӧ рисуйтны мыйкӧ телефонас. Вот кутшӧмкӧ разнӧй приложениеясын, вот сійӧс ёнджыка осваивайтӧны. Миян дырйи сійӧ вӧлі ёна сьӧкыдджык, и программаяс ёнасӧ эз вӧв. Ӧні зэв лӧсьыда рисуйтчӧны кутшӧмкӧ приложениеясад. Вот. Сэсся скетчбукъясын, кутшӧмкӧ вот ӧдйӧджык техникаясын. Маркеръясын, вот ӧні цветнӧй маркеръясыс для скетчинга эм, вот сійӧн ёна радейтӧны рисуйтчыны. Но и ёна любитӧны ёнджыка, наверно, чем ми, йӧзӧс. Колӧкӧ, сійӧ анимесьыд мунӧ, да, сэні жӧ ставныс йӧзӧс. Ой, лёк ёна сійӧ аниметӧ любитӧны рисуйтны, но бара жӧ сійӧ зэв ёна мешайтӧ. Мыйла сэні бара жӧ шаблон, стереотип сэтшӧм. И сэсся с натуры мый он рисуйт, ставыс аниме артмӧ. Да. Ёна сійӧн сьӧкыд бара. А вот кыдзи вӧчны, мед эськӧ кагаыс эз сэтшӧм шаблонъясӧн мӧвпав, шаблонъяссӧ петкӧдлы, мый колӧ вӧчны, медым кагаыслӧн кыдзкӧ воображениеыс уджаліс, артмис кыдзкӧ более сэтшӧм разноплановӧй серпасъяс. Пленэръяс вылӧ ветлӧдлыны. Но и пленэръяс вылӧ ветлӧдлыны, и быттьӧкӧ разнообразиесӧ петкӧдлыны. Кыдзи позьӧ рисуйтчынысӧ, да? Вот ми велӧдам академическӧй база, сэсся ми ветлӧдлам музейясӧ, быдпӧлӧс выставкаяс вылӧ, кыдзи ӧтик автор рисуйтчӧ, кыдзи мӧд автор рисуйтчӧ. Колӧ, медым впечатлитіс мортсӧ не только анимеыс. И медым сійӧ аддзисны, мый сійӧ, ну вот сійӧ действительно шаблон, ставыс однообразнӧй. Мый позьӧ быдсяма пӧлӧсӧн ногӧн рисуйтчыны. Колӧкӧ, сэсся видласны и кажитчас, и сійӧ аниме быттьӧ прошлый век нин лоӧ коркӧ. Но челядьсӧ ті новлӧдланныд выставкаяс вылӧ? Дерт жӧ, да. Миян быд класс дорын прикреплён куратор. Кураторыс быттьӧкӧ за внеклассную деятельность отвечайтӧ. Вот. И классыскӧд ветлӧдлӧ и музейясӧ, и театръясӧ быдлаӧ, и пленэртӧ организуйтӧ тоже. Вот. И пленэр вылад ми старайтчам, медым вӧлі не просто серпасасьӧм, а и культурнӧй программа. Пленэр — тайӧ, дерт жӧ, торъя сёрни, тайӧ челядь, наверно, пыр окотапырысь кытчӧкӧ петӧны улич вылӧ да вӧр-васӧ аддзӧны, мыйла колӧ быд серпасалысьлы быть колӧ ветлӧдлыны пленэръяс вылӧ. Вот ті кыдзи велӧдысь, мый верманныд шуны? Но ме объясняйта обычно сідзи, да, мый ми мастерскӧйын, кор ми рисуйтам, скажем, натюрморт. Но натюрморт сійӧ мый метра пространство, мыйтакӧ предмет и лампа, и всё, в общем-то, да. А кор ми петам ывлаӧ, сэні и шонді, и колӧкӧ кымӧръяс, и быдсяма мӧдпӧлӧс рӧмъяс, и километра пространствоыд гӧгӧрыд. Чисто мӧд впечатление. И краскаясыс мӧдпӧлӧса, тыдовтчӧны даже мӧдпӧлӧса. Сійӧ быттьӧкӧ шонді улас краскаясыс мӧдпӧлӧсӧсь лоӧны. Да, да, да. И аддзыны цветсӧ мӧдпӧлӧса. Вот. Да и асьныс корӧны нин. Ой, надоело пӧ сійӧ вазочкаястӧ рисуйтны нин. Коркӧ нин мыйкӧ мӧдтор рисуйтам, да. А тӧвнас ті петаланныд онӧ, вот кӧдзыд, шуам, да, челядьыс оз вӧзйысьны, вот петаламӧй вӧрсӧ, шуам, вӧр, тӧвся вӧр рисуйтны. Или сійӧ сьӧкыдджык? Ну, сійӧ сьӧкыдджык и организуйтнысӧ, но ёна кӧ колӧ, ӧшиньсянь позьӧ. Ага, ӧшинь пыр. Рисуйтыштны, да. Да. Ну вот. Но ми обычно, да, тӧвнас медым мастерскӧйын заданиесӧ вӧчны. А даже если классыслӧн абу таво пленэрыс, то вот кор шоныд нин, ӧні, например, да, мыйтакӧ шоныд лун, ми даже кодлӧн пленэрыс абу, петавлам, ну вот, урокъяссӧ ывла вылас проводитнысӧ. Гӧгӧрвоана, пленэръяс йылысь ми сёрнитыштам на, но миян лоӧ неыджыд реклама, коставлам реклама вылӧ, кольччӧй миянкӧд. Реклама помасис, а ми водзӧ нуӧдам сёрни Екатерина Владимировна Котовакӧд, искусствояс гимназияын художественнӧй отделениеын велӧдыськӧд. А, Екатерина, пленэръяс йылысь заводитім сёрнитны, да, реклама водзын, эгӧ эштӧдӧй тайӧ сёрнисӧ, сы вӧсна мый тайӧ зэв интереснӧй тор. Ме тӧда, мый ті челядьсӧ новлӧдланныд на и мукӧд каръясӧ. Он сӧмын Сыктывкарӧ петӧй, шуам, да, ю дорӧ да мый да рисуйтны. Татшӧм вот ветлӧмъясыс челядьыслы мый сетӧны тіян серти? Но и кругозорсӧ паськӧдӧны, и быттьӧкӧ ӧти и сійӧ жӧ торсӧ карад быд во надоедитас нин рисуйтнысӧ. Вот, ми ещӧ подбирайтам каръяссӧ, мед найӧ вӧлі, кыдзи бы, абу ёна туристическӧй, что ли, да? Например, Устюгӧ ми мунам таво, Коломнаӧ мунӧны, Ростов Великийӧ любитам ветлӧдлыны, Вологда, Кострома, вот сэтшӧм быттьӧкӧ провинциальнӧй каръяс, кӧні вот история, скажем, 17 века позьӧ видзӧдлыны. А Каргопольад эн ветлӧй? Эг на, эг на удитӧ. Ёна кӧсъям быттьӧкӧ Поморье ветлыны. Но туйыс сэтчӧ сьӧкыд бара жӧ. Челядьыдкӧд кӧсйыссьӧ быттьӧкӧ, мый тані поездас пуксин, сэні петін, быттьӧкӧ мед эз сымында туйыс занимайт кадсӧ. А вот Архангельскад сьӧкыд мунныс. А вот челядьыс локтӧны да кутшӧмкӧ выль карӧ, дерт жӧ, сэсся аддзӧны кутшӧмкӧ выль стрӧйбаяс, да, вот мый и кутшӧм вот тая пленэр бӧрсяс, на, дерт жӧ, серпасаласны сэні, кутшӧм налӧн вот сьӧлӧмкылӧмъяс, впечатленияяс, найӧ сэсся, наверно, тіянкӧд всё равно мыйӧнкӧ юксьӧны. Ну, эськӧ да. Кодкӧ кӧсйӧ мунны овны сэтчӧ, колӧкӧ. Кодкӧ шуӧ, мыйла миян карын татшӧмыс абу. Вот. Быдсяма пӧлӧс, но ставныслы кажитчӧ, в основном пленэрыд кажитчӧ, конечно. Сійӧ жӧ полный отрыв от привычного быттьӧкӧ и быта, и главное, школасьыд. Шойччан, да? Шойччан, да. А сэні мыйӧнджыка эськӧ ёнджыкасӧ, кутшӧм техникаӧн рисуйтӧны? Быдпӧлӧсӧн. Вот ми, наоборот, шуам, медым и техникаыс вӧлі быдпӧлӧс, быдпӧлӧс бумага и ӧдйӧн техникаясӧ, да, быттьӧкӧ. Ӧні шонді, час бӧрысь, гашкӧ, зэрмас, да. Значит, колӧ ӧдйӧ ставсӧ рисуйтны. И мед техника соответствуйтіс. И маркерӧн, вот акварельӧн, но акварельнад бара эм, ну, дыр, длительная техника, послойная, а тані вот ӧдйӧ кыдзи а-ля прима шусьӧ. Сэтшӧм терминъяс даже, да? Ми просто йӧзыд оз гӧгӧрвоны, миян коддьӧмъясыд. Миян со нӧшта ӧти юалӧм локтіс Александр Чувьюровсянь. Кыдзи чайтӧ, Екатерина, Малевичлӧн сьӧд квадрат искусство али абу? Но сійӧ кыдз бы пырис историяӧ, и сійӧ ачыс, колӧкӧ, эз шулы сійӧс искусствоӧн, сійӧ вӧлі иллюстрация к теории, да, сійӧ каднас вӧлі уна теория, кутшӧм должен лоны искусствоыс, вӧлі кризис, да, академическӧй искусствоыс быттьӧкӧ помаліс ассьыс историясӧ, быттьӧкӧ исчерпайтіс. Ну вот. И уна теория, быд художник гижис ассьыс статьяяс, даже статьяыс сійӧ кадас унджык петіс, чем картинаыд. Вот. И Малевичыс иллюстрируйтіс ассьыс теориясӧ, мый колӧ локны к первоисточникам, к первоформам. И сійӧ квадратыс эз вӧв произведение искусства, сійӧс кыдзи, но, гашкӧ, кыдзи реклама, бӧрынджык не раз рекламируйтісны, да, вӧчисны сыысь сэтшӧм вот объект. А сійӧ вӧлі иллюстрация теория дорас. Вот. Вот кыдзи иллюстрация сійӧ, да, зэв, как бы в тему. В тему, да. А вот сёрнитны кӧ современнӧй искусство йылысь, да, челядьыслы кыдзкӧ вот тая темасӧ ті восьтанныд жӧ, или век жӧ челядьыслы кокниджык рисуйтны сійӧс, мый вот найӧ аддзӧны, шуам, портретъяс, пейзаж, сійӧ жӧ натюрморт, современнӧй искусство. Кыдзкӧ эм челядь, кодъяс кӧсйӧны вот тайӧс, шуам? Дерт, эм. Но ми шуам кыдз ставныслы, ставныслӧн должен лоны академическӧй база. Быттьӧкӧ современнӧй искусство современному искусству рознь. Сэні уна смешаннӧй и реклама, да, и эпатаж, вот. Велӧдчад академическӧй искусствотӧ вӧчны, а водзӧ мый вермад вузалны, и мый ті считайтад рисуйтны колӧ, вот сідзи кутад. Вот. Мыйлакӧ, медым рисуйтны современнӧй искусствосӧ, унаӧн мыйкӧ малюйтасны, да, шуам, современнӧй искусство, а сідз на вӧчлісны нин 100 во сайын. Быттьӧкӧ вообще абу современнӧй. Вот. Кор лоад в теме, да, сэки вот, да. Колӧ кужны кыдзкӧ рӧмъяссӧ, наверно, ӧтлаӧ. Ну, дерт, вот сійӧ базаыс должен лоны, а водзӧ на основе этого позьӧ мый кӧсъяд придумыштны. Вузалны ті сійӧс кутад или велӧдны кодӧскӧ. Да, или просто аслад комнатаад ӧшӧдан, да, сійӧ картинасӧ. Сійӧ водзӧ аслад нин. А тіян вот выпускникъясыд вот петӧны гимназияысь, да, и водзӧ сэсся ставныс мунӧны вот тая визьӧдыс, серпасалысьяс, архитекторъясӧн, кодъясӧн позьӧ лоны вот тіянлысь отделение помалӧм бӧрын? Ставныс лоӧны вот ассьыныс профессиясӧ аддзӧны. Да, быдпӧлӧс ногыс овлӧ. Миян, конечно, уставын даже гижӧма, мый миян миссия быдтыны культурнӧй элита. Но дерт жӧ, кодкӧ ачыс решитӧ, кодкӧ бать-мамыс кодлӧнкӧ решитӧны, мый он ло художникӧн, мунан, ме кӧ, врачӧн. Но тоже, конечно, бур профессия, но бара жӧ ми вит во сэтшӧм ёна уджалам. Миян жӧ зэв сьӧкыд велӧдчынысӧ. И мортыслы, гашкӧ, ёна жӧ забеднӧ лоӧ, вит во сэтшӧм ёна уджалны, а сэсся мӧд профессия босьтны. Вот. Сэсся ми старайтчам, медым челядьыс аддзӧны кыдзи бы варианты, да? Ведь профессияыс не обязательно мунны да рисуйтчыны, да? Позьӧ совместитны, например, информатикакӧд, лоны веб-дизайнерӧн, совместитны, то, например, киноын уджалны художникӧн, по гриму, по костюмам, вообще по картинам, да? Коді экран вылас петӧны. Позьӧ, например, химиякӧд совместитны, лоны реставраторӧн. Позьӧ совместитны журналистикакӧд и лоны художественнӧй критикӧн. Позьӧ музейясын уджалны, экскурсияяс проводитны. Лёк уна вариантыс. Да, тані сэтшӧм зэв ыджыд поле, позьӧ шуны, да, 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 да. И дерт жӧ, вот окота юавны со мый. Ӧні миян сэтшӧм зэв уна мастер-классъяс мунӧны пыр жӧ, тшӧкыда, позьӧ пӧ велӧдчыны ӧти урокӧн лоны кутшӧмкӧ серпасалысьӧн, да, вот велӧдам рисуйтны портрет или мыйкӧ сэн кутшӧмкӧ пемӧсӧс рисуйтны, сійӧ жӧ пейзажъяс, вот ӧти занятиеӧн. Татшӧм мастер-классъясыс вот тіян серти колӧ, но тайӧ абу сэтшӧм ылӧдлӧм ли мыйкӧ кутшӧмкӧ? Ну, обычно, коді велӧдчӧ профессиональнӧя, сійӧ мастер-классъяс вылад, ну, оз ёна пользуйтчыл. Но сы вӧсна мый сійӧ ёнджыкасӧ хобби, кадсӧ колльӧдны, быттьӧкӧ и с пользой, и приятнӧя. Вот. И обычно, кор рисуйтам ӧти картина, и быттьӧкӧ мортыс велалӧ рисуйтны только сійӧс. Сэтшӧм быттьӧ либо шаблоннӧя, либо вот велӧдісны пейзаж с рекой. Вот пейзаж с рекой ме и кужа рисуйтны. А мӧд пӧлӧс пейзажтӧ ог нин куж рисуйтны. Сідзи артмӧ. Но тайӧ колӧ быттьӧкӧ мортыслы, медым сійӧ шойччис ли кутшӧмкӧ психологическӧй разгрузка, да, да, да. Получится. Колльӧдны кадсӧ. Ага. А ті асьныд, Екатерина, серпасаланныд жӧ прӧст кадныд кор эм? Или сӧмын челядькӧд уджаланныд, челядьӧс велӧданныд? Но сійӧ особӧй удовольствие, кор кадыд эм да пуксин да серпасасьыштін. Зэв редкӧя овлӧ, но старайтчам челядьыскӧд ӧтпырйӧ. Сы вӧсна мый и челядьыс быттьӧ пример аддзӧны, и мукӧддырйиыс петкӧдлан, кыдзи позьӧ мӧд пӧлӧсӧ, например, серпасалны. И бара жӧ пленэр вылад ёнджыка артмӧ, да, ставныс пуксялісны, серпасасьӧны, рядышком пуксьыштін, и ӧдйӧджык вӧчан челядьысь, и челядьыдлы кадсӧ уделитан, и ассьыд уджтӧ вӧчыштан. А ті шуинныд, мый серпасалысьлы колӧ лоны зэв наблюдательнӧйӧн. Ті асьныд йӧз бӧрсяс радейтанныд наблюдайтны, шуам, кытчӧкӧ кӧ мунанныд или вот сійӧ жӧ челядьыс кор серпасалӧны, мыйкӧ асьныд набросокъяс. Мукӧддырйиыс челядьыс серпасасьӧны, а пукалан и найӧс рисуйтан. Ага. Тіянлы аслыныд портретъяс ёнджыка кажитчӧ или пейзажъяс, мый ті любитанныд рисуйтны? Ну и портрет, и пейзаж быттьӧкӧ ёнджыкасӧ с натуры. Ог ёна ме составляйтлы композицияясӧ, но вот с натуры ёнджыкасӧ ме любита. Быттьӧкӧ медитация сэтшӧм артмӧ, пукалан, видзӧдалан, кутшӧм пуыс, кутшӧм керкаыс, кыдзи туруныс быдмӧ. Гӧгӧрвоана. А ті, Екатерина, кыдзи чайтан, миян жӧ шуӧны, вот мортыс кӧ енбиа, да, сылы ёна велӧдчыны оз и ков, а тайӧ вот тіян уджын, но локтіс кага, да, енбиа, шуам, талантливӧй, зэв мича рисуйтчӧ. Та вылын позьӧ кыдзкӧ вот помавны гимназия или ёна колӧ велӧдчыны тіян? Уджыс уна. Уджавны, уджавны, уджавны. Ёна колӧ уджавны, дерт, мукӧддырйиыс и ёна енбиа локтӧ. А дышысла эськӧ вот велӧдчас да и дугӧдчас. А мукӧддырйиыс и быттьӧкӧ абу ёна, но сэтшӧм ёна быттьӧкӧ и уджалӧ, и вӧчасьӧ, и мукӧддырйиыс и переделывайтны ведь колӧ лёк уна уджсӧ. И девятӧй класстӧ отличникӧн помалӧ. Колӧкӧ, двасянь заводитліс. Быднакӧ салы. Да, но ті вот асьныд шуинныд, мый кураторӧн на уджалан, тіян внекласснӧй удж эм жӧ зэв ыджыд, челядьыскӧд и бать-мамыскӧд, дерт жӧ, уджаланныд. Бать-мамыс ӧні кутшӧмӧсь тіян дорӧ, кыдзи, в общем, тіянкӧд сотрудничайтӧны, рочӧн кӧ шуны? Оз мыйкӧ керны? Да, быттьӧкӧ изначально найӧ локтісны, медым сотрудничайтны, да, и миян первая задача сійӧ и вӧчны, медым быттьӧкӧ во благо ребёнка ӧтлаын кутшӧмкӧ стратегияяс выработайтны, медым ӧти сійӧ жӧ кывъяс висьталны, но, например, сійӧ жӧ гаджетъяс йылысь. Да, да, да. Вот. Да, ті шуинныд, мый тайӧ вот 16 вонас, да, мый ті уджаланныд, 16 вонныд уджаланныд, да, челядьыс ёна вежсисны, да, и бать-мамыс, наверно, сідзжӧ вежсисны. А кор кагаыс вот велӧдчис, да, петіс ыджыд олӧмӧ, артмис сыысь бур кутшӧмкӧ специалист, тіянлы кутшӧмкӧ ассьыныд гӧгӧрвоанныд, мый ті вот тайӧ вот мортыслӧн олӧмас, уджас, велӧдчӧмас пуктінныд ассьыныд пай кутшӧмкӧ, сэтшӧм чувствоыс овлӧ? Овлӧ, дерт. Аттьӧсӧ тшӧкыда шуӧны тіянлы велӧдчысьясыд? Но шуӧны, но быттьӧкӧ стесняйтчӧны ёнджыка. Вот. Но да, гордость. А серпасалӧмыс мортыслысь эськӧ олӧмсӧ вермӧ оз вежны. Вот шуам, кутшӧмкӧ сьӧкыд тор, сьӧкыд кутшӧмкӧ тор лоис мортыслӧн. И сійӧ, шуам, заводитіс серпасавны. Серпасалӧмыс отсавны вермас мортыслы, тіян серти? Ну, дерт, отсалас. Ме даже, как бы, ачым пукся, например, руль сайӧ, да, зэрӧ, ой, кутшӧм лёк поводдяыс, ой, зэрӧ, ой, кыдзи нӧ ӧні мунны удж вылад. А кыдзи художник, например, ой, кутшӧм мича зэр, кутшӧм уна рӧм, быттьӧкӧ драгоценнӧй кутшӧмкӧ серебро киссьӧ енэжсяньыс. Дзик жӧ мӧд пӧлӧса видзӧдан. Шуасӧ, природалӧн лёк поводдя абу, да, вот сідз. Да. А ті асьныд серпасалінныд жӧ, асьныд вот мыйӧн эськӧ ёнджыка радейтан, кутшӧм техникаясӧн, акварельӧн, ми тіянлысь уджъястӧ то петкӧдлім, сэні и портретъяс вӧліны, и стрӧйбаяс, и кутшӧм техникаӧн, и маслоӧн. Челядьыд кӧ, дерт, гӧгӧрвоана, маслоӧн ёна онӧ мыйкӧ керӧй, онӧ пользуйтчӧй. Да, маслоӧн ог, сэні унджык технология колӧ, да. Вот. А ачым ме ёнджыкасӧ графикаӧн занимайтча, да, карандашӧн либо ручкаӧн серпасася. Но если кӧ акварельӧн вдруг пукся, сійӧ прямо лунтыр позьӧ пукалны и серпасасьны, сійӧ менам артмӧ дыр, сэтшӧм медитация сяма. А асьныд некор эн думыштлӧй выставка организуйтны, или, гашкӧ, вӧліны нин тіян асланыд выставка личнӧй? Ну, не, персональнӧй эшшӧ эз, но ми петкӧдлам ассьыным уджъяссӧ быд сяма пӧлӧс выставка вылын. И миян эм Международный союз педагогов-художников, эм миян региональное отделение педагогов-художников. И организуйтӧны найӧ быд сяма пӧлӧс и мероприятияяс, и тоже пленэръяс для педагогов, и выставкаяс. Вот педагогический вернисаж, например, петкӧдчылім ми. Ті сійӧ артмӧ уна карысь, да, чукӧртчан преподавательяс? Но региональнӧй кӧ, да, коми каръясысь, а международнӧй сійӧ, да, став и Россияса, и ближнее зарубежье. Значок весь. Тіян даже значок, да? Ага. Вот верман кутшӧмкӧ, Екатерина, сетны сӧвет йӧзлы да мортлы, коді вот кӧсйӧ заводитны серпасавны. Абу нин кага, верстьӧ морт, шуам. Кӧсйӧ, вот ме кӧсъя заводитны серпасавны. Да, кӧсйыссьӧ кӧ, босьтны да заводитны. А кор заводитан, сэки нин заводитчас и критика колӧкӧ, и кодкӧ и отсыштас, и видзӧдлад мӧд мастер-классъяс, и колӧкӧ и ещӧ мыйкӧ видлыны позьӧ. Быд сяма пӧлӧс техникаяс ӧні эм. Просто босьтны да вӧчны, сэні ещӧ нем советуйтны. А ті асьныд кыдзи вот велӧдысь, да, ті гӧгӧрвоана, ті велӧданныд челядьсӧ, а асьныд ті велӧдчанныд жӧ вот, налысь мыйкӧ босьтанныд или мукӧд асланыд уджъёртъяслысь кутшӧмкӧ курсъяс вылӧ ветлан, кыдзи вот тіян велӧдчӧмыс, тіян олӧмын эм жӧ? Да, быд пӧлӧс курсъяс вылӧ ми ветлӧдлам, университетъяс курсъяс организуйтӧны. Велӧдчам. И бара жӧ Международнӧй союзыс организуйтӧ, вот кор конкурсъяс и пленэръяс, быттьӧкӧ каждый преподаватель лоӧ членӧн жюри. И кор жюриыс видзӧдӧ рисунокъяссӧ, между собой быттьӧкӧ сёрнитӧны, да, коді кыдзи материалсӧ велӧдӧ, коді кутшӧм приёмъяссӧ велӧдӧ, и сійӧ медся бур велӧдчӧмыс. Кор опытнад быттьӧкӧ юксян, да. Да, Екатерина, зэв ыджыд аттьӧ, мый волін талун миян студияӧ, миян кадыс кыдзкӧ зэв ӧдйӧ лэбис, ме морт, коді тайӧ серпасалӧмысь зэв ылын, ог уна тор ог гӧгӧрво, но вот талунъя сёрниысь ме зэв уна тор тӧдмалі. И вот татшӧм эфиръясыс меным зэв ёна кажитчӧны, зэв ыджыд аттьӧ, Екатерина Владимировна. Да, а ме висьтала, казьтышта, мый миян студияын воліс Екатерина Владимировна Котова, искусствояс гимназияын художественнӧй отделениеӧн велӧдысь. Аски тайӧ жӧ кадӧ миян студияӧ локтас выль гӧсть, а сідзкӧ лоас выль сёрни. Став бурсӧ.